Bishop ekhona phakathi kwethu. Ngibulisa abefundisi bonke, ngibulisa umama uBishop, otata bonke, omama, abantu abasha. Okude abasitheleyo. Amen. Mandibulise umhlambi kaThixo phela. Umzalwane uLuyolo, ukhona umfana ifani bazalwane, yazalwa eMawamfrene. Ndikhonza phansi kwatata umfundisi inkokheli yami, uTata uZibini. Amen. Andizumosha xesha ke bazalwane. Ngizawucela nje ngokukhawuleza sike sivule pha kuJohn chapter 19 verse 10. Ngicele ukufundisa. Kangoba uYesu wayamkele ifinika wathi ugqikiwe, wathoba inhloko wamnikela umntwana. Amen. Sifumana lamazwi bangcwele athethwa nguYesu ethi ugqikiwe. Ngokwami ukwazi ayikho into egqitywayo ingazange iqale. Simva uApostle Paul ngelinye ilanga ethi lo uqalile umsebenzi ngaphakathi kwimi uyawufeza ide ibe yilomini kaKristu. Makabongo namandla. Makuthiwa kugqithiwe bangcwele nifikelwa intoba the work of salvation was accomplished. Meaning lento ekuthiwa insindiso yenziwe through isihlabelo ngokuthi ihlathe imvana kwaze kwaba khona lento ekuthiwa ukusindiswa. Malibonga igama likaYesu. Yasike sive xa kuthethwa bethetha abashumayeli bathi ukuba ubani uthe wavuma ngomlomo ukuthi uKristu uyinkosi uyawusindisa, kodwa akasindiswa kungadlulwa ngapho. Malibonga igama likaYesu. Uthi uJesu makethetha umsebenzi ubunithume wona ndiwenzile, ndilibonakalisile igama lakho. Ufike ixesha loba undisukise. uJesu ke bangcwele bathi kuthiwa udeliwe, usiwe ngabantu, indoda enomvandedwa ekhalene nezifo. Ithi thina sasithi uyabandezelwa kanti uhlatshelwa thina. Bethola ukuthi sibe noxolo libe phezu kwakhe. Kuthiwa ingcwaba lakhe lamiswa nelabona. Makabongo namandla. Kanivumele bazalwane ndike nithantathe phansi kwalamazwi. Ndithi mandiyijonga incwadi yami abangcwele uJesu kunento azehlukanisayo. Wehlukanisa phakathi komnqophiso omdala nomnqophiso omtsha. Abantu abafana nathi ngokwesithombe abafutshane nabakholelwe nabakhulelwe babengena access yokumkhonza uJesu mandulo phaya. Wathi uJesu ufika ezosusa le division. Malibonga igama likaYesu. Incwadi yeBhayibhile ithi kwabonakala ukuba igazi lenkomo nelebhokhwe alinanga ukususa isono. Kuthiwa bahlala phansi ikhabhinethi yasemazulwini kwenziwe i-agreement uba uJesu makasihlube athathe isimo somkhonzi ehleze ezantsi emhlabeni. Incwadi yeBhayibhile ithi wazihluba ke wade wafikelela ekuthini abethelelwe emnqamlezweni. Bangcwele sikhonza inkosi yamakhosi, sikhonza uThixo osikhuphile emadinini, uThixo osikhuphile
ezonweni makabongwe namandla. Ithi incwadi makungabi sakho bani ke onikhathazayo ngento etyiwayo nangento eselwayo nangomthendeleko nangesabatha. Ithi ezo zinto kwakusisithunzi sokuza kaKristu, kodwa kaxa sethe wafika umnikazi uye kumele take over, ngoba uJesu ngumnikazi wento zonke. Uthi makathetha ngenxa yalento ayenzile, uthi linikwe mnigunya phezulu emazulwini nasezantsi emhlabeni, ukuthi ke bangcwele usindiso alikho kumbi ngaphandle kwaJesu. Sisindisiwe because of sathengwa ngexabiso. Sathengwa bangcwele ngexabiso elikhulu. Makabongwe namandla. Ithi incwadi yeBhayibhile, hambani ke ngoko niyokuzenza abafundi zonke inhlanga, nibabhaptizele egameni loYise, loNyana neloMoya Oyingcwele, nakugqiba nibafundise. Ngoba niyawenza umsebenzi kaJesu, abantu bamamkela uYesu kodwa ningabafundisi, ngokuthi ezinye izinto ziyashiya. Malibonge igama likaYesu Kristu. Bangcwele kuphelelisiwe ucamagushelo silifumene, icamagushelo lesono. Ingakho ichaza kakufutshane incwadi yeBhayibhile ba njengoko ke sithe salifumana elicamagushelo, ithi ningamilisi okwelihlabathi. Ithi hlalani kuyo inkululeko athe uKristu wanikhululela kuyo, ningaphindi nibanjwe ijoke yobukhoboka, ngoba ngegazi lakhe sakhululwa, ngemivimbo yakhe saphiliswa. Inkosi nisikelele. Bala phela asiningina, bongi Nkosi ngazo ungasoli. Bala phela